Ayun, tayo mo, dali. Habulin mo si Jen, habulin mo. Uy, dali. Tayo, dali. Habulin mo, habulin. Tabi. Tabi, sasakyan, tabi. Abol! Oh, bantayan mo yan. Ayun na si Jen. Abulin mo! Abol, dali! Oh, sino mo? Ay. Ayun si Jen. Abol si Jen. Ayun. Abulin mo. Abulin mo, dali, abulin mo. Si Jen. Tinumban ha. Ay, ganun talaga yan. Tutumba talaga yan. Babantayan mo. Habulin mo siya. Dali, habulin mo siya. O, Ay, tabi mo anak, may tricycle. Tabi. Tricycle. Pag yung inyong pa, Jen, magsinela, sala, ayaw ko nang nakaapak.